Бог, помоги Аллах ему, облегчи ему его страдания, береги его от злости, от фальши, от предательства, от коварства. Аллах, Аллах, облегчи ему этот долгий и тернистый путь. Вон он, мама! Я вижу его! Приветствуем тебя! Он наш пророк! Толя аль-бадру алайна мин фани ما دعاني الله دعا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعاني الله دعا أيها المبعوث فينا جئت مرحبا يا خير داع أنت شمس أنت بدر أنت نور على نور أنت مصباح الثريا يا حبيب